Damina sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ati-ati dohot pikiramuna, di bagasan kuarni Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Dongan na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus, terbuka di Belta, sian Kolose di 24, Mamuka sian ayat sada dalam masalah bunga di ayat 6 Laus tajaha maksikat sorin Bapak Ibu Mahatana Sungonon Maridok Hamua kaiduk lehok kamuma natigor jalan natama tuaka anak somang ingot tamu adong do Tuhan nang dihamu di badua gijangi. Manotong mahamu matangiang, dungo hamu disi, uhud madok mauliate. Tangya ko kamu nak kami, asa dilehot debata dihami pitu naukap dihatai. Maka tahun hahomion ni Kristus, alani ido bahen natariho tau. Atau kata dari soal nama kekatopi. Marpatas di roha mahamu marparange maradupun akana di balian parhasiat kamu mati. Saya tahu malapok katamuna songon la siniraan asal umumna tadi selama juga nubdol. Dosahatna oras madihita saluhutna. Oras. Damang dainang gabi sahalak Kristen latar goar si ibuton Kristus dada holan maktatai anon alai doho do maktatai muain manang saunari maktatai ha Kristenon dada holan makatai taringot tu surgo anom surgo sambulun dia kana porseai alai doho do makatai taringot tu parngoluan sinuain alamar hidehon bohado natahangoluhon hatani debata laos ido nagabe manut Tuhon muse dia kita sugut kaduan ahana taulan wae berarti ido nagabe bohalta biariman sugut alana ganuk nasa parangudwota sinuain pe pengaruh niya kana masa dia karinau salpu arjolo hita sorang dungi danak sahat tuna poso sahat tuna markeluarga matua hita jala sahat rodi ujungna dan adong parjolo na mate baru seorang alani damang do dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus bido asa totok kita makahanguluhon na pinasahat ni debatai na parjolo marhite-hite turpukon hamua kaiduk leho kamuma natigor jalan natama tua ka anak somang isenuhita di tonga-tonga di parngoluonon adong do anak somangta manang parkarejutta unang majo anak somang adong do anggota keluarga ta manang yanak kota manang burutta unang majolo taringot tu anak dohot burutta alai dohot ma tua kadonga tanah asing ala dang boy hita mangolu molo suadong akadonga tanah asing apalagi ra bolohita karejo na marboniaga gadis akasi gadison molosodong do manuhor mokado kira-kira
Artina rikot do jolmana asing dihita. Tummat saya rikot situ tuh. Buasa di dok Apostel Paulus tuh rian adong di Kolose si songoni. Ala ditiki imar lomo-lomo do halak Rom. Nagabe penjajah. Manang namang gonggomi luat Kolose, luat Aten, dohot songoni nang Jerusalem. Lomoni nasida do dinalaho mabahen manangah hape tuaka jolma manang masyarakat. Ala somalna jala godang do aka masyarakat nagabe anak somang ni halak Rom. Jala halak Rom nagabe tuan. Kalau tapar rohahon akana masara di negara ta na adong tenaga kerja di luar negeri. Kalau dotar barita nahona aka panisation nasida di sana. Adong naik manarita dia kasahit nabinahen nituan na. Adong do nama bahen gahak sa tunamate. Aka anak somangna narosyan negara taon. Jala tarika madisi mohado tutu kita menghargai donga jolma. Suku-suku na buasa ikut targai donga ta jolma. Ay lomokku audo pimpinan na minda tuan anak somangna dan boy lomo-lomom disom ipon lomokku do jala hope lomokku do buhaba henokku do minda tuan waka anak somangna jala ido nama bahen gabe masa aka hajahaton masa aka pamuhuon masa namat silomo. Namang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Hata ni Apostel Paulus madok ilo tamu maadong do Tuhan nang dihamu di badua gijangi. Sude jolma na mangulu di Portivion na manopai de bata. Berarti bolo sude do hita na tinopa ni de bata dohok dodongat ta jolma. Sarupa dohot tita na tinopa di de bata. Artina bolo na yung arga hita di dongat jolma. Ikon arga do dongat jolma baik. Maka na diduk ibar si arga. Berarti dang boy marlomo-lomo. Marlomo-lomo rupani bolo marbonyaga. Unang gabi asing tabay timbang atak. Unang tabay timbang sa diri contoh. Ikot tabay do dadinggan tuaka konsumen. Nasida porsea dihita ujungna marpos niroha manon nasida laos luluan na dohita. Strategi ekonomi doi. Strategi di perdagangan manang pemasaran. Zaman nuaing ngalam canggih manginang. Ra dada holan manuhor tu pasar bejol. Nagudang na online. Tokin na yarong na macabi online. Call online. Ate, manang kubis online. Gue mamesan siang handphone. Lu sonare lah baju. Lu berminggu sudah teh. Speaker. Nah, artinya di si meragam jalaima perkembangan di zaman bohahita mengatasi. Bohahita dinalahu mangadopion dan talu hita binahen di zamani alai anak nisi parmonang dohita. Dalai komonang dohita di pangat kusyon. Dihita na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus dan boy lomo tak. Alai diganut na sa ulauni lomo ni rohani Tuhan si baheno. Ay dihaholongi Tuhan doa kaluhut na nasa tinopana. Berarti bolo na tinopani jolma doa kadongat ta jolmai na tinopani debatado dongat ta jolmai
Berarti kita pe ikon makaholongi ganup nasa natinopa ni dia. Namang ihut damang do dainang. Ayat 2 di do manotong mahamu martangiang dungo mahamu disi puhut madok mauliate. Ikut dungo do hita martangiang. Lapatan na dungo martangiang unang lupa hita martangiang. Molo tangiang ini dok imahosan yakana porsea. Songon nafas orang percaya. Bolo somar tangiang berarti nang marhosa be. Namuga-puga. Parton na. Molo solo be martangiang berarti ngamulai. Sekarang parton na. Nabuy di puson. Ate. Dungi mo say diudok martangiak kita alay da say dangolo tu partangiangan contona. Berarti ngabuy diok nameon. Ate, dioperasi jo, dicek jo tu bagas, dia do na humurang ison. Ate, na salah do, ate. Dicek jo. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Berarti na martangiang na jonok tu debata asa totong do hita di pasu-pasu. Jadi ulang biar martangiang. Molo martangiang tu debata asa tar pasu-pasu do boluta. Ai se do bonani hanguluan debata. Ise bonani pasu-pasu debata. Berarti bolo songoni koncono do hita tu bonani pasu-pasui. Mual di hanguluani. Asa tar pasu-pasu itu. Alaman gadis kol kita, saya polma di rohata. Alaman gadis kubis, saya mau sholat kubis di rohata. Narepot be. Nah, ikut debatado. Jala ima baheno tas yang pangatusion nai dinalaho mengatasi menggadis akasi gadiso contohna namar buniaga. Di kita nah hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus. Martangiang jala makamudate. Adong do hata nihalak kita juk mantok. Au surah dong hata digijang ni hata mauliate ilu si pasahapon nami. Hata digijang ni hata mauliate makamuliatehon sian saluhut narohana. Makamuliatehon lapatan na dison boha hita madok mauliate tutuhani. Mauliate matuhan nungadiene tohosak pusaha rodisadarion. Asabo yaw pasari-sari ka keluarga kon. Asabo yaw mamudaya kaya nakokku. Asabo yaw dinalaho marmuduhon. Ganup nasa naong pinasahatmu, pinalumehommu di tonga-tonga ni keluarga. Ipinamadok mauliate. Sahala na marsahid di rumah sakit na moga-puga pe. Ipe boy do madok mauliate. Gudang alasan madok mauliate boasa. Mauliate matuhan dileo kodo petua walugo na boy. Bahenok kumarhosa dirikon. Au sura manuar hosa songo di rumah sakit sediar ganin. Asa boy marhosa oksigeni. Bolo hitung jam do ibana mata kira-kira mati. Madok mauliate tutuhani dan boy. Berarti ngaboy tong si sukunok kita manang si cekon di dia do hita na humurang puasa dang boy madok mauliate. Alana gudang do halak na suboy madok mauliate sada do alasan. Naso di boto ibana do nasian dia haroroan diganuk nasa-nasaha pribadi. Didok doi ra alani guguna, didok doi alani pabahenanna, manang alani bisukna, dohot aka, naniulana diganuk nasa parmulu. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus. Napatuluhon di pangiduhot tuhita, asa tamahita, papatarhon parange akanadinggan. Marparange na dinggan. Buasa ikom marparange na dinggan. Jala sungod dia mamarparange na dinggano.
nunga nadumenggan si tutu digijang niaka nadumenggan si tutu hidupe di pasahat Tuhan ratu kita. Buasa di dok apostol Paulus baik komar parangin adenggan nasida. Hape bangga dopia katuan namar lomo-lomo tu nasida. Ape hita gabi anak somang di si. Ikon marparangin adenggan. Sarpa doa kita otik dope di utawon. Ikon marparangin adenggan. Dan ala naotik sahat tu nagodang pehita. Akan aporsiai. Totong do iko marparangin adingga. Boasa dan alani jolma. Alani debatado nang pasahaton na dumenggan si tututu kita. Dan adong nalumehet do kian. Nung nalumehet si tutu na pinasahat ni Tuhani. Jala ikon mabalosoni marhite akaulaw na dinga. Bolo tu jolma do tanggap songot debat. Alay siya debatado luhut na nasa pinasahat nai. Berarti bolo nadinggan na sinuaton ni debata tubagasan parngolwota nadinggan mania tubuh. Diurus maka nadinggan ni di pasari-sari. Dungi mardaka marating marbulung jala marparbue naramos. Nadinggani lam turamos. Atong damang dainang mahinaholongan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Maka na didok saitong malabok katamuna songon na siniraan asa boto muna alus na patut tuganok jolma. Jala dang boy hita maluas yan interaksi sosial. Dang boy hita maluas yan aka na marmasyarakat. Boha carata, boha tata kramata. Unang be, songon hata na jolo halak kita bata kate. Molo halak bata siya lang jolma. Suarana marhusik pe, terdiri satu siwar berlusuk. Artina, makatain na halak kita, kirana songgak-songgak, kirana muru. Ima klaim pangatusion di akadongata nasi. Alai ditanda nasida dorohata naung tatanda Kristusi parholong roha dohita labok dohita namar rohai molo tumpe volume ni suarata karas asat ditangi hojolma molo tumpe volume ni suarata songon nananget asa boy dosa luhut na jolma mangatus atong damang dainang mahinaholongan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus nunga di pasahat debata aka narikot jalan na dumenggan nuain lodi siani ima haluaw na pinasahat ni Tuhan. Jadi una kola makatai anon tu surga mulai saunari do surgoi di sodo surgoi molo manotong sahak matu subut taduan tu inganan salirin dede atong bunga di pasu-pasu di batahita siap banua gijang sia surgoi jala sahat ibana romu setu tanoon dinalaho pasahat to surgoi atong totong madiganuk nasa parngolwota maka hanguluhon aka natamay. Tabahin aka nadinggan tu anak somang, tu keluarga, tu aka ganup nasa masyarakat pe, tu aka dongatak, dongat di dia, dongan pabudulta, dongat di punguan, marga, pungua parsautaon, manang di dia pe kita. Saya tabahin maka nadinggan. Tadaw ni jolma matuhat ta Yesus Kristus naung manuaton aka nadinggani jala nalubidumenggan muse si pasahaton. Amen martangyate. Mauliate madihuali jahuba di batanami yasini roham doho pasu-pasum naboy do pihami Tuhan dinalaho manuduti ganup na sa hari-hari nami.
Dilehok kodo Tuhan hahi pason, dilehok gogo, dilehok tiki di. Ajari kami Tuhan mamakai ganup nasa tiki nami. Asabui Tuhan atuson nami tiki di paranguluan namion siak kodo harorwan nila bukna. Ajari kami Tuhan dinalaho pasahaton ganup nasa diri namion hobar tulomo ni roham. Asa marsangat buarmu di rohanan di pikiran nami nang bisa luhut na Tuhan akan adenggan di akka panggulmit na. Mauliati madihuali amang marbite-hite kapan. Di paingoto kami asa makahalongi dongan nan jolma. Tarlungo di Tuhan dada marlomo-lomo ni rohanami bahenon nami tuaka dongan jol. Nang anak somang nang anak mata luhut na Tuhan sarupa do dia depan ali jahuba di batana apala di bagasan tikion masaur dohami di pertanianan di huriam di tonga-tonga di keluarga niamanami amang bakara inang buru simora mau lihat tema Tuhan di pasu-pasum naung mangarahut kami di bagasa parsauran pasu-pasu amanami diganup nasa parngulun nasida. Leho pamatang nahipas na manotong. Jalatotong ramo tiganup nasa parngulun nasida. Ya kamanguduti hari-hari. Ali jahuba di bata nami. Songoninang dina nami. Onatotong mga lehon gugu ng las diroha. Asa manotong Tuhan diganup nasa ulaw nasiday. Marsangat buarmu Tuhan. Jalamanotong las dirohai diganup nasa parngulun. Mauliate sidutu dihuali jahuba di bata. Songoni dia kaulaun nasidabe. Sahat tutangamu ma Tuhan. Pasu-pasu nasa ulaun nasidai. Asai Tuhan dalammu pasahaton. Tabba ni pasu-pasum. Gadda ni las diroha nasi. Songoni Tuhan dia kanaung pinalumehommu di tonga-tonga ni keluargamu. Asa totong manasida luhut na iburipun maguda. Margisu, malo, anak si buat dame doho las niroha. Jala totong alih jahuba di bata. Gabi las niroha na sumurung dia dopanmu. Asa totong parpasu-pasu hami binahe. Atong dia saluhut na parnguluon nami. Nang dia kadongan nami hami sahapor siyaw na dong di tonga-tonga ni bagason. Luhut na mahami pasu-pasu. Asa luhut na gadup na sanggulu namion. Lambu buhulun nami ma. Madok mauliate tuho marhiti-hiti tangiang pamujion dohot luhut na Tuhana kanabui do pelusi bahinon nami gabi hasanapon tuho atau kupasahat tami nasa tangiang dohot pamujion nami tua dopan di bagasan sada goar na marhuaso goar ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan biro. Amin.